Tepat di belakang saya ini tempat pembuangan sampah. Studi lingkungan adalah ilmu interdisiplin. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Halo, selamat siang. Saya dari Pendoro, anak Pasir Putih. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Both sides doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Adriani here. Welcome to my personal channel and let's get started. Oh, belum ada dibangun. Di sesi sebelumnya rekan kita Ibu Elfrida Tolage dia menanyakan perihal Pak, bagaimana kira-kira ini kalau plastik tadi kan dikatakan plastik itu berbahaya bagi kesehatan, bagi tubuh. Tapi kemudian plastik itu, gelas plastik dipakai minum dan kemudian gelasnya itu disiram air panas. Apakah itu berbahaya atau bagaimana? Nah, ini pertanyaan yang sangat baik. Jadi yang pertama, di sesi sebelumnya juga sudah saya sampaikan dan juga saya lampirkan berkaitan dengan kode-kode tertentu, kode simbol daur ulang dan apa yang terkandung dari setiap jenis plastik, kategori plastik. Maka yang harus diperhatikan di sini, misalnya jenis plastik untuk kategori gelas yang biasa, di sesi sebelumnya juga sudah saya muat untuk kategori plastik PET. Nah, ini agak dia berbeda dengan jenis plastik untuk kategori atau kelompok plastik PP. Nah, PET ataupun PP ini berbeda kalau kita lihat, terutama itu jenis plastik PP lebih banyak digunakan untuk perlengkapan
makanan dan juga minuman. Dan untuk PET ini lebih banyak PET lebih banyak digunakan untuk kemasan-kemasan air. Ada sih yang juga digunakan untuk alat makan, piring, tetapi itu hanya bisa dilakukan atau penggunaannya hanya satu kali saja, tidak bisa beberapa kali. Setelah dipakai sekali kita buang dan kemudian didaur ulang kembali. Nanti saya akan jelaskan berkaitan dengan aktivitas daur ulang, yang mana produk-produk itu memang produk-produk yang boleh dikatakan sudah memiliki nomor registrasi tertentu, sehingga harus mengikuti sejumlah aturan-aturan atau memenuhi SOP, standar operasional prosedur, berkaitan dengan aktivitas produksi. Try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move. Kemudian untuk kategori PP itu plastik yang seringkali digunakan untuk kemasan-kemasan air minum. Ada juga untuk makanan, perlengkapan makanan, tetapi hanya boleh dapat dilakukan sekali. Penggunaannya hanya bisa sekali, setelah itu dibuang. Dan kalau jenis plastik lain seperti PP, jadi kategori ini memungkinkan aman digunakan berulang-ulang kali, tetapi dengan memperhatikan beberapa catatan-catatan tertentu, misalnya berkaitan dengan suhu atau panas, derajat kepanasannya. Nah, kalau untuk PP itu minimal, kalau tidak salah, maksimalnya bukan minimal, maksimalnya itu sudah 140 derajat Celsius ya kalau tidak salah. Don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change, you can say no, free me. Ya, kita kembali lagi untuk pembahasan berkaitan dengan plastik. Ini yang menarik ya. Saya melakukan beberapa jalan-jalan, dan di area-area yang saya kunjungi itu sangat-sangat cukup memprihatinkan karena kondisinya banyak sekali sampah-sampah ada di situ berserakan di mana-mana. Misalnya contoh, tadi saya baru dari Menara Panorama Tentena, dan sebelumnya saya sama sekali tidak melihat ada tempat sampah.
ada 2 kalau tidak salah untuk tempat sampah. Tapi ya tetap ada sampah-sampah yang masih saja berserakan di sekitar Menara Panorama Tentena, kawasan eks Pesanggerahan TVRI. Dan kemudian kalaupun sampah itu diletakkan atau ditaruh pada tempat sampah dan kemudian diangkut oleh petugas kebersihan dan kemudian dibawa ke tempat pembuangan sampah, maka sampah itu kemudian diambil lagi, digunakan lagi, kemudian kita dapat lagi di tempat-tempat tertentu atau di mana saja, dan dipungut lagi, dikelola lagi, dan begitu seterusnya. Sehingga masalah berkaitan dengan sampah plastik tidak pernah selesai. Ini jadi dilematika juga, sehingga masalah sampah itu berkaitan dengan sampah plastik atau umumnya masalah sampah itu merupakan masalah konvensional. Di setiap sejarah dari perkembangan masyarakat, kita selalu saja berhadapan, kita selalu saja menjumpai masalah-masalah berkaitan dengan sampah. Dan ya, ini cukup memprihatinkan. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Dan saya dapat menyimpulkan bahwa sampah, jadi peningkatan jumlah atau kuantitas sampah dari masa ke masa itu seiring dengan perkembangan masyarakat. Jadi dalam pengertian begini, semakin banyak jumlah penduduk, semakin tinggi jumlah penduduk, maka sampah juga akan semakin meningkat mengikuti gerak pertumbuhan jumlah populasi manusia. Dan atas dasar itu kemudian saya melihat
ada benang merah mata kuliah kita, kajian lingkungan hidup dengan sosiologi kependudukan. Nah, ini akan saya kaitkan, sosiologi kependudukan akan saya kaitkan dengan permasalahan atau hal-hal berkaitan dengan kajian lingkungan hidup. Di sini artinya selain kita berbicara tentang sampah, kita juga akan melihat perspektif kependudukan dari atau dalam kajian lingkungan hidup. Dan kita akan memulainya pada bagian ketiga di pertemuan kita, online study Dr. Topondo. Dan kalau seandainya teman-teman tidak sempat untuk mengikuti perkuliahan offline, luring, maka teman-teman bisa memanfaatkan media ini, konten yang saya buat ini berkaitan dengan mata kuliah yang saya ampu, baik di Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Kristen Tentena atau di luar dari Universitas Kristen Tentena yang memiliki keterkaitan dengan pokok bahasan kita, masyarakat, sampah. Ya, maksud saya berkaitan dengan sampah dan masyarakat, bukan sampah masyarakat. Kalau sampah masyarakat lain lagi. Oke, dan selamat menonton konten online study Dr. Topondo. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.
satu teori, ini teori saya, dalam menanggapi banyak hal. Bukan hanya pemikiran ini bukan hanya digunakan untuk memahami akar masalah atau problematika dari banyak hal, misalnya berkaitan dengan sampah. Tapi juga teori ini bisa digunakan untuk membangun satu kekuatan sosial yang besar dan juga berfungsi sebagai pendekatan untuk merumuskan langkah-langkah apa yang akan kita pakai supaya kita bisa mengendalikan atau meminimalisir persoalan-persoalan atau juga membangun, menawarkan solusi. Nah, teori ini saya namakan sebagai kerapatan sosial, teori kerapatan sosial. Jadi kerapatan sosial itu di dalamnya terdapat 3 bagian kerapatan. Yang pertama, kerapatan populasi, dan yang kedua, kerapatan instrumen, dan yang ketiga, kerapatan moral. Nah, bagian ini kita akan diskusikan dan kita akan gunakan sebagai satu pemikiran teoritis untuk memahami solusi, untuk memahami pendekatan, ataupun untuk bisa kita gunakan dalam pemahaman kita, dalam kemampuan kita mengenal masalah-masalah yang ada di sekitaran sosiologi kependudukan. Tidak jauh berbeda dari studi lingkungan, maka studi kependudukan sifat kajiannya itu interdisiplin. Dalam ekologi, manusia, perilaku, dan lingkungan tidak bisa dilepaskan sebab ini bagian dari kesatuan. Jadi sebenarnya bagian ini sangat penting untuk diperhatikan pada materi perkuliahan kita tentang sosiologi kependudukan. Jika kita lihat dari perspektif ekologi atau ilmu yang mempelajari lingkungan hidup, singkatnya kita akan masuk pada pokok pembahasan Seguen Sekupen. Mengenai ini bisa kita jumpai atau telusuri pada kajian-kajian sosiologi pedesaan, sosiologi perkotaan, atau menyangkut sosiologi wilayah, atau dalam hal ini ekososiologi. Seguen Sekupen, jadi ini awalnya diperkenalkan oleh Bapak Sosiologi Pedesaan yaitu Sayogyo. Di Seguen Sekupen, kajian ini membedah lingkungan atau menempatkan lingkungan sebagai bagian dari perwujudan atau gambaran sosial budaya dari kelompok-kelompok yang bermukim atau menempati habitat atau lingkungan dan atau wilayah. Lebih rinci, anatomi Seguen Sekupen akan membawa kita pada pertautan 2 ilmu pengetahuan. Yang pertama itu demografi dan yang kedua itu sosiologi atau kita kenal dengan sosiologi kependudukan. Di sini kita lebih membelah lagi untuk mendiskusikan bagian-bagian dari demografi. Misalnya berkaitan dengan komposisi, distribusi, segmentasi, segregasi, fertilitas, mobilitas, morbiditas, mortalitas, migrasi, perkawinan, kemudian ada lagi nupsialitas, populasi dan permasalahan dari populasi, angkatan kerja, siklus hidup, dan masih banyak lagi. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't want
I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. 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 Yeah, I just wanna be great.
appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.